Assalamualaikum, selamat pagi semua. Hari ini kita masak ikan ya guys. Ini ikan laut ya, dipotong-potong ya, kira-kira segitu. Kita siapkan santan, bumbu-bumbu. Setelah itu kita masukkan ikannya ke kuali dan kita baluri dengan bumbu-bumbu. Setelah itu kita masukkan santan. Habis itu kita ratakan antara santan dan bumbu-bumbu, kita jadikan satu. Habis sudah mendidih, kita masukkan bawang, potongan bawang ya, kita udek dan kita biarkan sampai mendidih lagi dan kita masukkan belimbing. Terakhir kita cek rasa. Ini udah mau siap. Selamat beraktivitas ya teman-teman. Jangan lupa sarapan dan jangan lupa bahagia selalu. Terima kasih sudah nonton. Assalamualaikum.